Integral definida. Propiedades. Algunas de las propiedades de las integrales definidas son: primera, que la integral definida de una constante por una función es igual a la constante por la integral definida de la función. Segunda, que la integral definida de f de x más g de x es igual a la integral definida de f más la integral definida de g. Es decir, que la integral de la suma de funciones es la suma de las integrales. La tercera propiedad es que la integral definida entre a y b de f de x es igual a menos la integral definida entre b y a de f de x. Es decir, que si intercambiamos los límites de integración, cambia el signo de la integral. Y la cuarta propiedad es que la integral definida entre a y b de f de x es lo mismo que la integral definida entre a y un punto c del intervalo a b de f de x más la integral entre ese punto c y b de f de x. Veamos las demostraciones. En la primera propiedad tenemos que demostrar que la integral definida entre a y b de lambda f de x es igual a lambda por la integral definida entre a y b de f de x. Si consideramos f mayúscula una primitiva de f minúscula, eso significa que la derivada de f mayúscula de x es f minúscula de x. Y aplicando las propiedades de las derivadas, sabemos que la derivada de lambda por f mayúscula de x es lambda por f' de x, y eso es igual a lambda por f minúscula de x. Es decir, que lambda por f mayúscula de x es una primitiva de lambda por f minúscula de x. Por tanto, la integral entre a y b de lambda f de x diferencial de x, aplicando la regla de Barrow, será lambda por f mayúscula de b menos lambda por f mayúscula de a, puesto que lambda por f es una primitiva de lambda por f minúscula. Si sacamos factor común, nos queda que lambda por f de b menos f de a, y f de b menos f de a, aplicando la regla de Barrow, es la integral entre a y b de f de x diferencial de x. Y obtenemos lo que queríamos demostrar. Veamos la demostración de la segunda propiedad. Tenemos que demostrar que la integral definida entre a y b de f de x más g de x es igual a la integral definida entre a y b de f de x más la integral definida entre a y b de g de x. Para ello, si f mayúscula es una primitiva de f minúscula y g mayúscula una primitiva de g minúscula, sabemos por las propiedades de la derivada que la derivada de la función f mayúscula más g mayúscula de x es la derivada de f mayúscula de x más la derivada de g mayúscula de x, y eso entonces es f minúscula de x más g minúscula de x. Por tanto, la función f más g de x es una primitiva de la función f minúscula más g minúscula de x. Por tanto, la integral definida entre a y b de la función f de x más g de x es igual, aplicando la regla de Barrow, a una primitiva que es f mayúscula más g mayúscula en b menos f mayúscula más g mayúscula en a. Si evaluamos, eso es f de b más g de b menos f de a más g de a. Si quitamos el paréntesis, nos queda f de b más g de b menos f de a menos g de a. Si cambiamos el orden de esta suma aplicando la propiedad conmutativa, tenemos que nos queda f de b menos f de a más g de b menos g de a, que aplicando la regla de Barrow nos queda la integral definida entre a y b de f minúscula de x más la integral definida entre a y b de g minúscula de x. Vamos a demostrar ahora la tercera propiedad, que nos dice que la integral definida entre a y b de una función es igual a menos la integral definida entre b y a de esa misma función. Si consideramos f mayúscula una primitiva de f minúscula de x, aplicando la regla de Barrow, tenemos que la integral definida entre a y b de f minúscula de x es igual a f mayúscula en b menos f mayúscula en a. Cambiando dos veces de signo todo, que por tanto queda igual,
obtenemos menos paréntesis menos f de b más f de a. Si dentro del paréntesis cambiamos el orden de los sumandos, nos queda menos paréntesis f de a menos f de b. Y aplicando otra vez la regla de Barrow, tenemos que eso es igual a menos la integral definida entre b y a de f minúscula de x. Por último, vamos a demostrar la cuarta propiedad, que nos dice que la integral definida entre a y b de una función es igual a la integral definida entre a y otro punto c de esa función más la integral definida entre c y b de la función. Para eso, si f mayúscula es una primitiva de la función f minúscula de x, aplicando la regla de Barrow tenemos que la integral definida entre a y c de f minúscula de x será igual a f mayúscula en c menos f mayúscula en a, y la integral definida entre c y b de f minúscula de x será igual a f mayúscula de b menos f minúscula de c. Si sumamos estas dos expresiones, tenemos que la suma de la integral definida entre a y c de f de x más la integral definida entre c y b de f de x es igual a f mayúscula de c menos f mayúscula de a más f mayúscula de b menos f mayúscula de c. Esto será igual, como podemos cancelar f mayúscula de c menos f mayúscula de c, pues será igual a f de b menos f de a. Y eso, aplicando la regla de Barrow, es igual a la integral definida entre a y b de f de x. Y de esta manera hemos demostrado las cuatro propiedades de las integrales definidas.